Ираны хъӕуыл сӕххӕст 95 азы. Ӕрӕджы дзы ирд ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй сбӕрӕг кодтой юбилей. Кадджын мадзалмӕ ӕрбацыдысты сыхаг хъӕуты цӕрджытӕ, уыимӕ уазджытӕ Кӕсӕг-Балхъарӕй. Бӕрӕгбон саив кодтой концерт, кӕфтытӕ ӕмӕ рӕсугъд фынгӕй. Не сфӕлдыстадон къорд дӕр уыд бӕрӕгбоны. Цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодтой, уый уын уӕ размӕ хӕссӕм. Зард, кафт ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы ахастимӕ Ираны цӕрджытӕ сбӕрӕг кодтой сӕ хъӕуы 95 азы бон. Кадджын мадзалы иууылдӕр архайдтой. Скъолайы кӕрты сӕмбырд 600 адӕймагӕй фылдӕр. Ираны хъӕуы стыр бӕрӕгбон ис 95 азы нӕ хъӕуы нӕ хъӕуы цӕрджыты нӕ хъӕуы чи рӕзти, уыдон цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Йӕ абон ардӕм чи цыди ацы стыр бӕрӕгбонмӕ, уыдон цӕрӕнбон дӕр, нӕ уазджыты цӕрӕнбон дӕр. Бӕрӕгбон рауад егъау ӕмӕ цымыдисаг. Бӕркадджын фынгтӕ, сценӕйыл республикӕйы зындгонд артисттӕ. Ираны хъӕуы цӕрджытӕн арфӕ ракӕнынмӕ бӕрӕгбонмӕ сӕмбӕлдысты сыхаг хъӕуты сӕргълӕуджытӕ. Делегаци ссыд Кӕсӕг-Балхъарӕй дӕр. Я на этот праздник приехала с удовольствием. Поздравила сельчан от имени наших односельчан. У нас давние дружеские отношения с этим селом. В прошлом году буквально мы подписали соглашение о взаимодействии и в творчестве, и в науке, и в культуре. Ахӕм мадзӕлттӕ Ираны аразынвӕнд кӕнынц ӕрвылаз. 2027 азы та бынӕттон цӕрджытӕ сбӕрӕг кӕндзысты хъӕуы 100 азы юбилей. Уазиты Зӕлинӕ, Дзагуырты Батрадз, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ.